Den último añanan solidaridat, igualdat, rèspèt i toleransia a bira e eksigensia di e sosiedat aktual den diferente reforma edukativo. Ta balornan ku di un forma òf otro ta inkorporá den e kuríkulo eskolar pa yega na un ekspreshon di un edukashon integral i di kalidat. Pero no por dirigí e akshon pedagógiko ku atenshon riba aspektonan sosio-kultural i rèspèt si no respetá e derecho di e propio studiantenan. Nos debe e rèspèt ei sikiera na e hóbennan i muchanan ku ta desaroyá den nos komunidat ta di tinka nan den un kondishon optimal pa nan por haña edukashon. Edukashon i enseñansa probablemente ta e úniko variablenan di un maneho soshal nashonal ku e virtut di tin impakto simultáneo riba dos aspekto, kon produktivo i kompetitivo un pais ta ekonómikamente i e kreatividat di persona i empresanan. E invershonnan ku wòrdu hasi awor aki den enseñansa ta un un invershon direkto no solamente den e mucha aki den ser humano pero ta tambe den ekonomia di e pais, den e negoshinan di e pais, den e kompanianan di e pais aki. Skolnan, Komo institushon responsabel pa e formashon di siudadanonan tin un kompromiso i gran desafio. Nan mester krea e espasio di konviviensia harmóniko i kombertí nan mes den e lugar ideal pa inspirá valornan importante den e studiante, e lugar pa mustra e modelo di rèspèt i dignidat humano sin pèrdè fo'i bista e propio dimenshon di duna edukashon i desaroyá e abilidatnan di e studiante. Pa logra esaki un elemento fundamental ta e estado físiko adekuá di skolnan. Ora gobièrnu a tuma funshon a dediká hopi atenshon na e deterioro general di infrastruktura di bario i siudatnan i kon pa drecha esaki. Komo parti di esei, Tambe a pone hopi énfasis na e mal estado físiko di diferente edifisio eskolar. Un punto di relevansia grandi riba e agenda di Minister di Enseñansa Arthur Dowers. E konosé e ròl ku infrastruktura adekuá di skolnan ta hunga realmente den enseñansa. Gobièrnu disidí ku nos ke un mehorashon den kalidat di bida di e siudadano. Esei ta nifiká ku bo ta invertí den hopi aspekto di desaroyo humano, tambe di infrastruktura. Ami mes despues a bishita tur skol na pais Aruba i a yega na un konklushon ku e forma kon nos ta laga nos yunan e momento ei bai skol tabata unu ku ta inakseptabel. I ta p'esei mi a disidí e momento ei ku nos ta bai traha ku al mi kuerpo pa invertí mas tantu posibel den trea un kondishon infrastruktural akseptabel na e skolnan. Ke men no ta asina ei ku hopi skolnan ku nos a mira awe ku kompletamente a wòrdu remodelá, ampliá, ku esei tabata únikamente e meta. Pasobra na momento ku bo bisa mi ke hasi solamente esei, e ora ei bo ta hasi un skol den tres aña, anto esei a kaba. Loke nos a bisa ta ku nos ke krea formanan kreativo pa perkurá ku e fondo ku tin nos por us'el, nos por rèk e florin mas tantu posibel pa garantisá ku tur hende ta un parti di dje. Nos a logra esei. Mi sa ku hopi skol a bira hopi mas bunita ku nan ta, hopi mas mihó, funshonal tambe. Pero, na momento ku tin skolnan ku ta mihó i mas funshonal, e minister ta pará dilanti di un otro reto. E parti di infrastruktura ta kosta hopi plaka i na momento ku pa hopi hopi aña bo no invertí di un forma struktural den e infrastruktura lo bo yega un dado momento na un situashon kaminda ku Ya, e ta kosta bo hopi hopi plaka pa drecha. Nos a hasi invershonnan grandi i nos a hasi, mi ta kere mas ku tur kos, a tin hendenan, hende hòmber i hende muhé, ku a dediká nan parti di nan tempu na traha, drecha sètro di skolnan i a buta ku hopi di nos muchanan ta den aña lès den un kondishon muchu mas optimal ke tabata na e momentu ei. Esei no ta nifiká si ku nos a yega kaminda ku nos mester ta, pasobra ku ainda tin basta aña, mi ta kere, di invershon pa tuma lugá. I manera boso tur sa, tin un presupuesto, i e presupuesto ei tin ku garantisá e desaroyo di tur kos na e pais aki. Pero un di un di e yabinan tòg mi ta kere, e desaroyo sano di e ser humano. I tambe mi ta kere ta nos debe e rèspèt ei sikiera na e hóbennan, e muchanan ku ta desaroyá den nos komunidat, ta di tinka nan den un kondishon optimal pa nan por haña edukashon. Pasobra bo ta mira tambe den vários di e e skolnan ku nos tabata topa den kondishonnan manera ku bo ta kere tin bes asta ku ta guera ta tin den e lugánan ei ku e vandalismo. E atraccion pa cosnan malo ta hopi grandi na e facilidadnan aki y na momento cu nos a cuminsa inverti haci e cambionan bo a mira tambe cu habia un trankilidad. Pero bo a mira tambe cu muchanan tabata hopi mas contento, mayornan y maestronan tabata mas contento. Pero mi tin cu admiti si cu hopi maestro bou di condicionnan hopi dificil hopi aña a traha y haci inversionnan tin bes di nan mes of hopi bes di nan mes pa garantisa tog cu e condicion pa e mucha tabata uno optimal y cu of adecuado a lo menos i ku nan tambe por a traha den kondishon di sano. E ta konvensí ku pa próksimo añanan lo mester keda aloká plaka pa infrastruktura di enseñansa. Esaki mester bira parti di e maneho di direktornan di skol i dirigentenan di e sektor pa por perkurá ku e daño na skolnan ta limitá i pa evitá desaroyonan no deseá. Pero esei no ta e úniko reto pa futuro. E parti di infrastruktura di di material tecnologico y di materialnan basico tambe den enseñansa, esey tambe tin cu sigui un inversionnan grandi y mi tin confiansa cu den e periodo nos dilanti aki nos lo haci mas inversionnan aki y mi ta conta tambe un dado momento riba mas hende den comunidad pa participa y pa contribui. Pasobra un cos hopi importante, bo ta mira hopi mayornan ta participa y ta duna nan parti, pero mi ta kere hopi di esnan caminda e mayornan aki ta traha tambe por sa cu man pasobra cu Hopi bes, oranan largo, personanan ta dediká na kompanianan i mi ta kere ku e kompanianan aki por duna algo bèk den forma di kontribuí na e parti di infrastruktura pa e muchanan den skolnan i asina garantisá ku e mesun mucha ei mañan lo bin remplasá por ta su mayor den bo mesun kompania i ku e mucha aki ta den un desaroyo sano ku e no ta bira tampoko un menasa pa bo mesun sosiedat. Ke men e invershonnan ku wòrdu hasi awor aki den enseñansa ta un un invershon direkto no solamente den e mucha aki den e ser humano pero ta tambe den ekonomia di e pais, den e negoshinan di e pais, den e kompanianan di e pais aki i den e nashon aki. Nos por prevení hopi kosnan di bai robes den e pais akinan, hasi e pais akinan mas mihó, mas dushi pa biba, mas safe dor di invertí mas den enseñansa. Esaki ta un diskushon mi ta kere ku hopi hende lo bisa ku nan ta di akuerdo kuné. E momento di realidat ora ke yega ta asi ku no tur ora tur hende ta na kas ora mester invertí. Pero nos ta keda purba i nos ta mirando resultadonan positivo. Mas hende kier kontribuí, mas hende ta positivo over di enseñansa i mas hende ta para kla pa duna un man na momento ku esaki wòrdu pidí tambe. Entretanto ta evidente ku den tur bario a perkurá pa drecha skolnan. Algun di e edifisionan aki ta yama atenshon partikular. Tin La Salle College, Dominicus College ta un di e skolnan òf dos di e skolnan ku tur hende ta papia di dje pasobra ku e forma ku e skol aki a wòrdu drechá, ampliá, ta hasi un impakto grandi no solamente pa e skol pero tambe pa e bario i pa e komunidat. Sint Anna awor aki nan ta un di nan ku ta den e mesun direkshon, hende ta papia riba dje. Abraham de Veer skol na San Nicolas, hopi hende ta mira un skol un hoya e nan nos a hasi nos a percura pa den tur bario skolnan wòrdu drechá i mi ta kere tin skolnan ku no ta papia riba dje pasobra nan no por ta mesun atenshon òf nan no ta mesun bisto pa tur hende pero Cacique Macuarima por ehèmpel na Santa Cruz ta un skol ku a impreshoná mi sumamente na momento ku mi a drenta e skol i mira e kondishon bou di kua e muchanan tabata ta un skol ku praktikamente tabata kompletamente klabá ku palo será ku ta tin asina tantu paloma den e skol akinan ku bo ta puntra bo mes, bon, ta kiko a pasa den e skol akinan? E skol ki wòrdu lubidá. Ta un skol ku nos a nos a perkurá den forma hopi kort lihé pa tin kambionan drástiko pa e muchanan pon en kondishon muchu mas adekuado. Di otro banda bo ta mira awor akinan, por ehèmpel, un otro skol na San Nicolas, Santa Teresita, un skol tambe ku ora bo pasa einan bo ta puntra bo mes, ta kiko a pasa? A lubidá ku esaki ta un skol, a lubidá ku ta manda muchanan pa bai desaroyá nan karakter. na integridat, un fasilidat asina ki nan i ta buta e muchanan bou den e kondishon aki. Tambe tin un skol ku ku intervenshon hopi lie nos a logra di tresel na un nivel ku mi ta bisa asina aki bo mag di manda yu di hende skol. P'esei tambe nos tin por ehèmpel Piers de Tiende, bo tin otro Jacinta Kleuterschool i asina tin un lista hopi largo di skolnan Cayena Kleuterschool aki na Washington ku a haña un un remodelashon, ampliashon. Nos a pone nan tambe e skol Skucha Nos ku ta un skol ku Pa diesshete aña nan a informá mi tabata bai di lugá pa lugá i awor aki nan haña un ubikashon sumamente adekuado na nòrt kaminda ku e muchanan por ta kontentu i no solamente haña lès pero nan por integrá tambe den un skol ku otro muchanan ku no tin problema di oido. Mesnei bo por menshoná un lista largu i mi ta kere tin mes ta bon tambe pa menshon'el pasobra ku nos hendenan mester kòrda, mester realisá tambe ku E invershonnan ku a wòrdu hasi kinan, si nos no sigui hasi nan, nos ta bai bèk na e mesun kaminda ku nos tabata ta. 3 aña i mei pasá ora ku nos asumí i ora ku mi asumí e posishon di minister di enseñansa. I mi ta kere ku nos muchanan meresé mihó ku esaki i nos awor akinan tin ku djis commit nos mes pa garantisá pa nos no bai bèk na e situashon ku nos a haña 3 aña i mei pasá. Entre e skolnan ku tin un kara nobo i fresko ta distinguí Santa Anna School. Un fenómeno di tempu na ougùstùs 2011 a kousa daño serio di tal índole na e edifisio di Santa Anna School ku mester a hasi un renovashon total. Santa Anna School ta un di e skolnan ku tabata riba e lista di un di e skolnan di mas di mal mas mal kondishon na momento ku nos a bini den gobièrnu i nos tin ku bisa ku Santa Anna School huntu ku Washington School e tempu aya a sufri un daño tòg hopi grandi na momento ku tatin un fenómeno di naturalesa. Washington School e daño a wòrdu drechá bèk di un tempu relativamente kòrtiku. Komo kiera ku e skol akinan tabata den un kondishon asina malu, nos a disidí ku lo bai over na e hasi e renovashon kompleto di e skol aki. I tur hende tabata konvensí e momento ei i nos a haña sosten tambe den parlamento pa pone e medionan finansiero disponibel di biaha. Mi ta duna un palabra di gradisimentu spesífiko tambe na Finansas, Departamento di Finansas, komo kiera ku nan a yuda en tempu aña tambe señora Curet hasi intervenshonnan spesial pa na fin di aña nos por a logra pone e plaka akinan disponibel i komete tambe e skol akinan por wòrdu entregá awor akinan. Mi ta kere ta na su lugá tambe pa nos gradisí e maestronan i e mayornan i e muchanan ku a kooperá di un forma magnífiko e tempu aya ora ku e dondref a pasa akinan kaminda ku tur hende a pone sentral e kalidat di enseñansa ku mester a sigui, kontinuidat di enseñansa i mas ku tur kos e interes di e mucha. I mi tin pa duna palabra di atmirashon pa e direktor di e skol aki i tur e muchanan i tur e maestronan ku a bai traha den kondishonnan diferente ku nan no ta akustumá kuné, pero a hasi esaki tòg sin ku a duna hopi problema. Santa Anna School awor ta un hoya di un proyekto ku lo mester mantené pa generashonnan ku ta bini den e bario di Nort. Un parti di dje bo ta mira ta konstruí hopi aña pasá, ku konstruí ku piedra, tin muraya hopi diki kinan. Den tin un parti bo bisa sa kultural históriko tambe na e skol aki ku a keda mantení danki na e esfuersonan ku a wòrdu hasi. Hopi aña di hendenan ku no a pèrdè speransa ku e momento lo yega ku nan skol lo wòrdu rechá. Behalve ku e skol bo por mira ku e ta hopi mas bunita, el a wòrdu ampliá, tin mas klas lokalnan wòrdu traha, tin fasilidatnan por ehèmpel di kòmpiuter lokal muchu mas moderno i tur e fasilidatnan ku bo ke bai tambe sigui den desaroyo teknológiko mas oro. Por ehèmpel den e klasnan tambe ta posibel. Ke men e skol a wòrdu por bisa rekonstruí, ampliá i tresí komo un skol moderno mester ta. I esei e muchanan ta bai probechá mas oro di dje i mi ta sigur ku e ambiente kinan ku bo bibliotek mas oro, bo kòmpiuter lokal moderno, e un skol bunita lo bai krea tambe un ambiente spesial pa e muchanan, un fasilidat tambe di rekreo hopi bunita ku ta wòrdu usá tambe. Hopi aña mi mes komo hóben a yega di hunga vòlibòl e tempunan akinan i mi ta sigur ku e lo bai wòrdu bon usá tambe dor di e komunidat nan. E enfoke ta pa e desaroyo di nos hóbennan ta un prioridat di e agenda nashonal, komo parti di e desaroyo integral di tur persona. Ta e hóbennan di awe lo impulsá e desaroyo di un futuro ku un kompreshon úniko i inovativo. Un vishon holístiko mester konsentrá riba e kresementu físiko, mental i spiritual di e hóbennan. Ami ta sinti mi mas ku tur kos kontentu pa esnan ku ta bai haña enseñansa i esunnan ku por probechá di e fasilidatnan aki. I di otro banda mi ta sinti mi sumamente orguyoso di ta parti di un proseso kaminda ku hopi hende a traha, hopi hende a partisipá i bo bisa nos ta tin un ròl di motivá, un ròl di stimulá, un ròl di mei di perkurá pa kosnan kana, pero na final di dia esaki ta un esfuerso, esakinan ta esfuersonan hasi dor di un grupo grandi di hende den komunidat i den gobièrnu ku ta kere ku e desaroyo di nos hóbennan mester haña prioridat. I mi ta sinti ku e tin prioridat na e momento aki, mi ta spera ku e ta keda asina ei i mi ta spera tambe ku ta bini mas medionan disponibel pa nos sigui duna kontenido na un promesa ku nos a hasi ku ta duna mihó kalidat di bida na nos hende.